จ้าสมกรุบจุลิสัวเนียงខ្ញុំឈ្មោះសอยบันนินជាគ្រូបង្រៀនថ្នាក់ទី1នៅសាលាបឋមសិក្សាកំពង់ប្រពើស្រុកពេរៀងខេត្តព្រៃវែងចាសួស្តីកូនៗទាំងអស់គ្នាចាកូនៗទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយជាទេកូនចាចំណែងអ្នកគ្រូវិញក៏សុខសប្បាយដែរចាចាកូនៗទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូចាលើកយកមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរ จ้ะดอกดายคือเมเรียนตีสายสบุญประกอบหนึ่งเงาบรรตจ้ะเมเรียนนี้คือมีนโกบำลองไอ้กองกองต้องอักเนียจ้ะกองกองต้องอักเนียสกอลจักเจ๊อามนั่งเสสเปียหลับบ้าประกอบหนึ่งเงาบันตรมตรมตรึงจ้ะกองกองต้องอักเนียคอมเพลตนะทัวนาไมโครนปราณให้หนึ่งใดจ้ะชีพิเศษคือกองเตอร์บานเตอร์เลียงสมอัดใดบานหยกหยอบชิมวยหนึ่งไอ้กอน จ้าชิมวยหนึ่งสบู่อักกอหรือกอเจจ้ากองโกนดังปีระเบียบเลี้ยงไดก้นจ้าแล้วก็ดับบัดไดหมอจ้ากองกระทะดับสบู่จ้ากองดับสามตึกหมอจ้ากองดอจ้าดอกขนมไดจ้ามริมไดจ้ามริมไดนะกอนนะ จ้าหล่อนะก้นจ้ากองกองถึงอักเนียบันเตรียมพลวนเตรียมจมูกเนี่ยครูหายเลยก้นจ้ากองกองเตรียมซ้ำไปได้หายเนื้อจ้าซ้ำไปได้เตียงนุ่มเมียนไอ้คลาก้นจ้าซ้ำไปได้กระบอกก้นคือมันเข้าไปทั้งไงมนมนตีคือก้นเตรียมเมียนไอ้เตรียมเมียนสะเพอเสสจ้าเมียนไอ้เตี๋ยก้นเตรียมเมียนขมายไดจ่อลบจ้าเตรียมเมียนไอ้เตี๋ย เตรียมกระดาษชนวนได้ซอให้หนึ่งหนึ่งเฟิร์ดจ้าชื่อพิเศษจริงมีติดติดก้นเตรียมจ้าสิบเพิร์ดก้นเตรียมสิบเพิร์ดสักสักโกลจ้าถนัดตีมวยนั่งสิบเพิร์ดจมหนุยถนัดตีมวยเพี้ยตีปีจ้าหล่อนะก้นจ้าก้นตึงอักเนียกาปีทั้งไงสมัยจ้าในครูบ้านดักกิจการก้นเฟิร์ด กองกองบันเทอร์กิจการเตะกรุ๊ปนี้ก่อนบันเทอร์อ๊อฟจ้าก็เนี่ยครูสังคำหนังจืดเจ้าท่ากองกองต้องอักเนียประกอบเชียร์บันเทอร์กิจการเตะต้องอักเนียนะจ้าแล้วกองกองต้องอักเนียกองเลิกสภาพกิจการเตะหอบกองก่อนหน้าในจิตคลุ้นให้กองจำเตียงประตูชิมวยเนี่ยครูนะจ้าต้องอักเนียกองเตรียมจำมือเนี่ยครูเทอร์กำนายกิจการเตะไอ้กองต้องอักเนียนะ จ้าก็ต้องอักเนียกำนายกิจการแต่บกคนสมัยในครูไอ้ฝุ่ยเนาะจ้าคือในครูไอ้คนสดใสปีจำนวนใบเปี้ยแม่เน้แม่นอ๊อฟจ้าแล้วก็ต้องอักเนียก้นก้นจำเตียงไปได้ในครูสดใสในเลือกดักเขียนก้นจำเตียงจำมือในครูนะเปี้ยตีมวยคือเปี้ยซ้ำนางจ้า จ้าก็เตรียมตอดมือตรอดก้นจ้าเปียสำนักตรอดก้นจ้าไม่เปียบรรทอดเตี้ยคือเปียไอ้กี่ก้นก้นชายไม่เปียไอ้เก๋จ้าหล่อนะก้นคือเปียดำดำนั่งจ้าหล่อนะก้น อะไรก้นมือมือโดยก้นเสียอ๊อดโดยก้นเสียอ๊อดก้นมือมือจ้าคือโดจ้าเปลี่ยนนั่นคือยังอันทัดดอมดอมนั่งจ้าเตรียมตัวให้หน่อยก้นจ้า
Chà, lấy nơi xóa mùi bịa tiết, con chăm tiếng tọt cho mùi nẹ kru ná. Nơi xóa mùi bịa tiết. Ta. Bịa ấy kế con đang ngọt. Chà, cứ bịa. Tăng tài. Ta, con tiếng tọt cho mùi nẹ kru mớ. Bà con khó, con cài trời tâm nhạc rưu ná. Chà, biết nâng cư dân ám thá, tăng tành. Chà, chà con đã thua ban kịch tập tiếng nhỉ. Tiếng bay phía, đây nhạc rưu ở con sơ xê ní. Ban trầm trời, cứ sma nâng ban tầm tụ đọp. Chà, cứ ban đọp ná. Chà, là con mới đôi khi nè ớt con. Chà, đôi khi này con bắt chì bù cài mên ná. Cài mên tên. Chà, nhưng con bán phơi cái cạp tiền. Cụp này, nạ cụ thằng này ní. Còn nơi ta mên. Nơi mên rùng vãn chung con tỏa khá này ná. Cứ bán khó bị thằng này sau mình tới ngày lăng cực nạ cụ. Nơi ta mên rùng vãn chung con tỏa khá này đã bán phơi cái cạp tiền này ná. Con chẳng đăng ấy rùng vãn. Chị xây tới nó. Chẳng đăng ớt. Chà, lấy con chăm mớ, chăm tạm đàn chung với nẹ cừu nâng chôn rung văn đọc con ở khả niên á. Chẳng đang nghe. Ta. Tên tên tên. Chà. Nếu cơ rung văn, chà. Bè đốn, đấy, bình chuyện bị cái đầy sở lãnh đọc con ở khả niên á. Nẹ cừu sở lãnh con cực cực khả niên á. Bạn rộng vốn là khi nế, bạn phụ cái cặp tè. Chà, lấy chiếc bánh tờ tiết ní. Chà mứa ta nè cừu nguyên là vậy. Mất bằng hành con tựa khí nó. Chẳng đăng ấy con. Chà, bà chẳng đắng. Con tựa khí nế chăm cho rung tâm đàn chì mùi nè cừu ná. Ta, triềm. Chà, chẳng đăng ấy con. Chà. Tên tên tên. Chà cứ nè cừu miên. Bàn bìa. Chà là con tặng ốc nế trìm khuôn ăn nè con. Ta. À là con tặng ốc nế trìm khuôn ăn nè cừu. Chàm rộp ná. Ta. Muối, tí, bầy, chắp đàm. Chà là ổn nè con. Xâm bà đông tiết. Ta. Chà là ổn mến tên. Cứ biên lên dương ăn thả bó. Bỏ bỏ. Chà, biện nâng cư dương ăn thả bỏ. Bỏ bỏ. Chà, lấy biện bằng tọp tiết. Ta. Chấp đàm. Chà, lộ nà con. Ta, con ăn luôn tí con. Chấp đàm con. Chà. Bù cà mềm tên. Chà, biện nâng cư dương ăn thả. Đấy. Đầy phô. Chà, cứ bịa đấy, đầy phô. Chà, lấy, nè cừu nào mình bịa, bật tọp tiết. Chà, con trìm khuôn ta. Chấp đàm. Chà, xong mà nông tiết con ta. Chà, lọ mẹn tên con, cứ bịa nên cứ dân ăn thá. Ấm, ấm bánh. Chà, lấy nâng miên bịa bật tọp tiết. Con ăn được chế. Ta, chấp đàm ở khả nế ta. Chấp đàm. Chà, lọ nà con xong mà đông tiết ta. Chà, phụ cài mẹn tên con. Cứ bịa nâng dương ăn thả tấn. Tấn tay. Chà, lấy nơi bị trong cỏi. Ta. Trìm khốn. Ăn ọc nế con. Chấp đàm. Xong một đồng tiết. Chà, phụ cài mẹn tên cứ dương ăn tha tết. Tập rẽ. Chà, lấy con tự ọc nế cho rùm. Mơ mặc đặc hế nẹ cừu ăn. Hai cho rùm ăn chì mùi nẹ cừu ná. Ta. Trìm khốn hai mươi con. Chấp đàm.
bò bò tòa này cơm ta đây phụ cha âm bảy cha đồng tiết tăng bảy cha đồng tiết cơm tăng bảy cha là mình tên cơm ta rẻ đồng tiết tất rẻ cha ông sắp tới cha con bật chia phụ cài mến nó con nè kêu bật chia phụ cài mến tên cha à lấy tịch tiền nè nè kêu nâng miền ấy mọc bằng hàng cầu nó con chẳng đăng hết cha và con chỉ chẳng đăng mình chẳng hết chẳng mới ta nè kêu miền là quay vô mọc bằng hàng cầu nè ta chẳng tam tam thằng ọc đĩa tìm khuôn ta nè cừu miên là vậy mọc bằng hành cồn chẳng đăng ấy sao cái nến chẳng đăng ớt con chẳng đăng ấy chẳng mới nè cừu ơi con từ tì chẳng mơ nè ta còn nè tì trời chẳng mơ tặng ọc nế còn tụt tì mơ ấy kia nâng con tụt tì tịch mơ tỏ chẳng đang ngọt con tỏ muối bí bay yeah chà con khơi ấy kia con rụp ấy kia cái con score ớt cha cứ cong sẽ đọc tiết nè cong cha con thật chỉ cong hay con chơi chỉ cong ớt con bà cà chơi chơi mà nhá con tội tổ chó cha lấy con chăm sẽ đọc nhạc rượu bằng lời sổ một đồng tiết nè cong cha lấy tầng ớt nế chăm bằng lời sổ chỉ mỗi nế cừu ta tìm khuôn hành nữa con cong cha một đồng tiết cân cong cha từng ấp nếp bằng lời sô để khuôn ảnh mơ cốn tỏ chấp đàn cha lộ nè con chấp mơ bằng tịch tiết ní tai mẹ cứu nâng nguyên là vấy nhông bọc bằng hành con ấp nếp nè tỏ à lời con từng ấp nếp con triêm mơ tai mẹ cứu nâng nguyên là vấy tiết chẳng đăng ngay con chấp mơ từng ấp nếp cha nè kêu miến miến chiên cha cha nè kêu miến chiên ấy cái con cha nè kêu miến chiên con là ngớ con bên tọ muối con cha đang tiết nát cốn cha ngày nắng cứ nẹt ruột ai cốn bọc cọp sâu đầy prai đáy đầy sa mê riêng dương chỉ tràn mà hai cốn bọc cọp chỉ cháy mình nhớ ngó cha con bọc cọp chỉ thắm nát dương riêng đo mê riêng tì sai sập buồn hói con cốn dương mơ mặc nạc hiền mơ cha mơ nẹt ru bọc cọp sâu ai cốn sạp ná tọ tìm tụng ọc nía con ngớ con bần tọc muối con cha mà đông thích con ngớ con bần tọc muối con cha con chấm ăn cho mùi nẹ kru nè tỏ triêm thằng ọc ní chấp đen con ngớ con bần tọc muối con đang tiết con ngớ con bần tọ muối còng cha phụ cài mẹn tên con từng ọc nía con ám chiêng lý cha đã khuôn ai nhớ con tỏ tìm khuôn hai nơi con chấp đàm cha
sang một đồng tiết cần. Chàng phụ cài mẹn xem con rộp bỏ nẹ kru à lấy. Nẹ kru nơi mình phụ chiên mùi tiết ná. Con tặng ọc hẳn nế. Chàng mơ ta nẹ kru viên phụ chiên ở vấy ra một bằng hành con ọc hẳn nế ná. Chà, là con tặng ọc hẳn nế. Con chấm. Chà, chấm sạch đáp nẹ kru án phụ chiên ní. Ở con sạch đáp ná. Con tìm được ở khả nế ta. Tho nâng ngỡ. Thong. Bên tọ muối. Thong. Chà mà đông tiết. Tho nâng ngỡ. Thong. Bên tọ muối. Thong. Chà là con được ở khả nế. Con cho ruộng. Ăn chân tì bì cho mùi nẹ cừu nế ta. Chấp đông. Tho nâng ngỡ. Thong. Bên tọ muối. Thong. จ้าอกคนอะไรก้นก้นต้องอักเนียก้นก้นจะรวมอันเนี่ยครูจีเนี่ยจ้องจังอ๋อตาจับพัดดำจ้าหล่อนะก้นต้องมาดังเตี้ยจ้าก้นก้นปัจจุบันการผูกกายแม่นะจ้าแล้วก้นก้นสังเกตมือเชียงแตงปีเนี่ยเลยกระดานเขียนเนี่ยก้นมือมีน่ะสอบไว้ในข้างจ้องก้น ก็มือต้องอักเนียมือก็เคยสอไอ้จ้าก็เคยอยากสอฉลอยมือก็สอไอ้เก๋จ้าก็อยากสอเงาบันบันตะจ้าก็มีเงาบันบันตะอะไรก็มันกระติกมือตาไงนี้เนี่ยครูบังเรียนเรียนตีสายสับบุญประกอบหนังเอาไว้ก่อนกระติกมือเนี่ยนะฉลอยเต๋อฉลอยเต๋อบ้านทุ่งวอนนะตา จ้าเมื่อเรียนตีสายสับบุญประกอบหนึ่งจ้าหนึ่งเงาบันบันตะประกอบหนึ่งจ้าเงาบันตะ จ้าไงนั่นคือยืนเรียนไม่เรียนตีสายสบุญนั่นคือยืนต่อจอไปนะคือยืนเหมือนปีเหมือนเงินหนึ่งเงินบันต่อจ้าแล้วก้นต้องอักเนียก้นจำสนามเนี่ยครูอามจำลองเชิงไอ้ก้นสนับนะเตรียมต้องอักเนียจ้าเมเรียนตีสายสบุญประกอบหนึ่งเงินบันต่อจ้าไงนั่นคือยืนเรียนต่อจอนะแล้วก้นต้องอักเนียก้นจำสนามมาลองตีเมเรียน ตีสายสบุญประกอบหนึ่งเงาบันตะจ้าแล้วก้นต่างอักเนียก้นจะรวมอันจมวยเนี่ยครูนะตาจับดามเมเรียนตีสายสบุญประกอบหนึ่งเงาบันตะ จ้าผู้กายผู้กายเมนเทนก่อนแล้วก้นต้องอักเนียก้นอ่านเนี่ยครูจีเนี่ยจังอ่อนนะจ้าจับดามต้องอักเนียนะจ้าผู้กายผู้กายเมนเทนก่อนกายหน้าเลยเนี่ยครูเตะไหนจ้าก้นต้องอักเนียนะต่อมวยปีใบ มวยปีใบอ๋อจ้าจ้าแล้วก้นต่างอักเนียชีพตัวติดนี้ตาเนี่ยครูนั่งเวียนเอาไว้ย่อมาบังหันก้นต่างอักเนียนะจังดังอัดก้นตาอะไรบางก้นจังดังก้นเตรียมเมื่อตาเนี่ยครูเวียนเอาไว้ติดย่อมาบังหันก้นต่างอักเนียนะตาเตรียม จ้าเนี่ยครูนั่งเวียนเชียงเตี้ย ก้นก้นต้องอักเนียจำมือเชียงตีมวยเชียงตีมวยก้นก้นจำสดับในครูอ่านสนะป่ะจำสดับจอหนึ่งเงาจองบรรปะมวยจังจ้าจอหนึ่งเงาจอง
bần tọ muối chẳng chà sở nhà bần tọ nó cứ sầm rạp cắt sổ ná cắt sổ với tư chi số số khlây mánh chòng bần tọ muối chẳng chà chà là con sạp toán ấy mánh con đồng tiết cho nâng ngớ chòng bần tọ muối chẳng chà lấy chiên thịt ví con từng ọc ní chăm ăn cho mùi nẹ kru ná จ้าเตรียมคลื่นให้นะก้นตาจับดำต่างอักเนียจับดำบอหนึ่งเงาบองบรรตะมุ้ยบองดังตีดบอหนึ่งเงาบองบรรตะมุ้ยบองจ้าแล้วก้นอักเนียเชียงบรรตะตีดก้นต่างอักเนียจำอันนะเนี่ยครูจีเนี่ยจังจังอัล chà là con tìm khuôn hình nữa con ta là con chăm án này cứ chẳng ơn á ta chấp đam chà lo lo mình tên con ta mà đăng tiền chà phụ cài na hà lấy nè cứ nơi miến chiên và to tiệt na con chăm mưa từng ở khnía ta nè cứ nơi miến chiên ở vầy cha khi chiên lược đặc hiện đấy con còn khla ban lui án rồi nè ná ăn ban môn kỳ hay nè ná chơi ăn khla mới ta à lại con tiêm khuôn tiếng ọc nia chấp đầm cha mà đóng thế con cha phụ cái nào lấy nè cứ sao mới chiên tiền con ọc nia chẳng đăng thập chiên ấy vậy lại con được ăn nè chăm mơ nè cha con được ăn nè cho rùm ăn được ăn nè to chập đầm cha mà đang thích con cha là ona con ta thế ai mà đang tiện cha phụ cai mình tên con được bao nhiêu kêu nữa cha chia một tập tiện đi nhiêu kêu nâng miền ở vậy giờ mặc áo con cha chăm mưa tặng áo kia nữa chăm mưa nhiêu kêu miền ấy giờ mặc bằng hàng con một tập tiện ta cha cứ nhiêu kêu miền ta rang cha con mở khơi nhé ta đang bọn này cừu lực đặc hiến cha con đang miến sịp hơi chùm nuôi được khăn đáy con tặng ọc nía bạc sịp hơi con cha tùm bó tì xam sắp rạm bầy cha nì tùm bó tì xam sắp rạm bầy ba miền lệch được khăn cừu lệch bầy nâng lệch rạm rạm bầy cha con mơ tà ràng chua chơ tí mùi nì cha tà ràng chua chơ ní hai con chăm an tâm nè cừu an nè lực đá đá khiền bê đá con an chóp con ạ dọc mạc đáy xiết nè dịp hơi con ná đọc bây bê đá dương an vật tốp tiết con nghi xua rọc mơ con ôi bà bà rọc định mạnh tiết ná con tặng ạc nế cha chăm nay ai con đá mình miên cha con đá mình miên dịp hơi chùm nôi nè khăn đáy tế con cho rùm ăn chiêng chim mui nè kêu nè lực đá đá khiên cha cứ nè kêu miên tà ráng cứ đôi nước năng sụp hơi chim mui rồi bao dương đài nè con tặng ọc nia tiêm hơi nè con cha con tặng ọc nia chăm sẽ đập nè kêu ăn nè ta con ngó con bần tọ muối con đặt toàn đi con toàn ọc mà đang tiến
co là ngỡ con bình tạ muối con cha là con từng ở khnía bà con sẽ đặt bàn hỏi con từng ở khnía cho rùm ăn chỉ muối nè kêu từng ở khnía nè ta chấp đám co là ngỡ con bình tạ muối con cha là ona con là con nè ăn nè kêu chỉ nè chẳng ăn nè ta chấp đám ចាពូកាយពូកាយមែនទេកូនកូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងនៅមានព្យាងបន្ទាប់ទៀតណាអ្នកគ្រូសង្ឃឹមនឹងជឿជាក់ថាកូនកូនទាំងអស់គ្នាពិតជាអានរួចទាំងអស់គ្នាណាពិតជាជាអានហើយអ្នកគ្រូជឿជាក់ថាកូនកូននឹងចូលរួមអានជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាណាតោះតោះអ្នកគ្រូចង្អុលកូនអានចាប់ផ្ដើមមកកូន cha xong mà đoàn tiết con cha đam mê chẳng ai đăng cầm để chụp con ăn trời ớt con chăm tiền to chim muỗi nẹt kêu cha chăm tiền to chim muỗi nẹt kêu pe nẹt kêu ăn là lược đặc hiền nè ta son ngỡ son bần tọ muối son mà đoàn tiết son ngỡ song bần tọ muối song cha lấy con từng ấp khnía con ăn chiên bật tọt tiền nè ta chấp đam cha mà đông tí con cha là ona à lấy đam bay đam cầm được chiếc con tiêm tọt bật tọt tiền ta nè kêu chi nè ăn nè con đam nát chăm tiêm tọt từng ấp khnía cha o là ngỡ ong bần tọa muối ong sẽ đọc lần tiết o là ngỡ ong bần tọa muối ong trả lấy tỏ nhưng em chiên một tập tiết lại cứ chẳng ở định mình đợt đá tỏ chấp đam cha là o nát con là nó xong mà đang tiết nè cha lấy tiếng to từ ngọc nía bon ngỡ bon bần tọ muối bằng cha là ona con ta lấy dương chập đam và tọt tiết nếp chiên và tọt tiết ta chập đam cha từ ngọc nía xong một đoạn tiết con cha bu cai men lấy con chăm tiếng tuột nè chon ngỡ chong bần tọ muối chong cha là ona con ta à lấy con riêng lên miền chiêng bật tập tiệt nè chập đám cha xong một đoạn tiết tòa này con ta xong một đằng tiết cha lo na lấy con được ở khnía chăm tiền tuột chim muỗi nè kêu nè lo là ngỡ lòng bần tọ muối lòng cha đặt tòa này con một đằng tiết lo là ngỡ lòng bần tọ muối lòng cha ta chiên một tập tiết con ở khnía trinh khuôn hay là con ta chấp đam cha là ona xong một đăng tiết con cha con bất chịu một cái men ta đam bay đăng căn được chưa ba con chăm tiếng tuột chỉ mới nè kêu nè to nừng tong bần tọ muối tong cha xong một đằng tiết to nừng ngỡ tong bần tọ muối tong cha à lấy nếp chiên trong cào ấy con mơ con ăn rồi gì con ăn rồi ớt
Chà, là con cho rùm án nè cừu chi nè. Chi nè chẳng ơ ta. Chắp đàm tụi ở khnía ta. Chắp đàm. Chà, là ơ nà con ta mà đông tiết. Chà, con rùm bọn nè cừu bà chi vụ cài mên. Ta phát tiên phát tụi ở khnía con. Đo nâng ngớ. Đoàn. Bần tọ muối. Đằng toàn ắt con ta à lại một đằng tiết đo nâng đằng bần tọ muối đằng cha tiện đại ắt cha từng ắt kia ta muối tí bảy muối tí bảy ắt cha cha là con kịch mới nè cái đồ nâng miên ấy tiết dương mộc cha dương mộc bằng hành cầu và tọa tiện ní nè ta à lại con trim khốn chẳng tam đang chơi môi nhạc cừu từng ở khnhi nè ta ta trim khốn từng ở khnhi cha nhạc cừu miên miên pì cha con chẳng mới ta nhạc cừu miên pì ấy kia nè chà này cô mình bị ấy nó à lại con chẳng đang ấy tay này cô chưa chạy thang con khác bà con chí ăn ban môn này cô phong mình nhăn á chà lại con tự ở khả ní chăm sẽ đâm này cô ăn á ta so ấm xăm nó nâng ngớ nông bần tọ môi nâng xăm nâng mà đồng tiết cơn so ấm xăm nó nâng ngớ nông bần tọ môi nâng xăm nâng con sẽ đập toàn đi con hay con chạy an ớt chạy an đi con à lại con chăng an đi chà à lại con chăm an bịa tì pi cho môi nè cừu từng ở khnía nè ta trim khluôn từng ở khnía chà à lấy con tự ác nghĩa mơ bịa tịt bí cho mùi nè cừu cha hai trăm an á tìm khuôn nớ ta chắp đàn tự ác nghĩa lo ốm lùm cho nâng ngớ chong bần tọ muối chẳng lúng chẳng con ăn toàn nè cừu hết ta mà đơn tiết lo ốm lùm cho nâng ngớ chong bần tọ muối chẳng lúng chẳng cha con tự ác khía bù cài mền tên nè à lại con tự ác khía nè cứ nâng miên pía mùi tiệt do mực ai con ăn tay mà nè ai nghe cha cứ ăn con ăn tự ác khía tay nè cứ ở chỗ rùm ăn đấy nè cha con ăn được lớn lớn ai nè à lại con tự ác khía chạm mơ pía nâng ta con ai ăn được chứ chạm mơ ta nè nà ăn được là chà con ăn rồi ớt nó tả lại từng ớt khía dương này ăn này cứ chẳng ơn á tả chắp đàm chà lo mẹ tên con tả con từng ớt khía ăn lần tiết bụi cài mình tên con ta là con tặng ở khnía tiếc đây mồi bí cha chăm mớ ta nè kêu nâng mình ở vấy dương mộc bằng hành con tặng ở khnía và tọp tiệt nè ta trim khluôn tặng ở khnía cha kêu nè kêu miến tà ràng cha tà ràng chuột đếch chà trang chủ đề nhắn cứ đôi trang được không sắp hơi cột đáy
cha con con đang miên sự phải chấm nuôi nên không đại này cứ nẹt rồi xịt mày đại mà nhỏ tụng bò tì sam sập rầm bay mình con con được ăn khné khen tơ rang con tơ rang hàng cầm tơ rang hàng cầm cứ tơ rang chuột đê má tơ rang tì pì này con được ăn khné cha đang miên sự phải con chăm ăn tam nẹt rồi nên không sự phải chấm này ai con đang mình miên sự phải cha sự phải con mình mình sẽ phải chấm nồi nít tế con từng ăn khné cho rôm ăn tơ rang cha ăn tơ rang pịa này tơ rang ăn pịa này nơi lệ đặt khen chấm nồi nè cứ từng ăn khné na con mới toàn đấy con mới khởi ó cha nè cứ không được xe đừng thông tới ăn con nhì mơ na ta từng ăn khné tiêm nè cứ ăn ăn con sẽ đập na ta bò ó bò bò nừng ó bong bên tạ muối bong bó bong to này con mà đong tiết bó ó bó bó ngó bong bên tạ muối bong bó bong cha lấy con từng ăn khné con cho rôm ăn chỉ muối nè kêu nè ta trim khôn hay nấy con cha từng ăn khné chắc đàm bò ó bò bò nừng ó bò bên tọ muối bò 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 toàn đấy con chị ăn nữa tạ ở lấy bịa bắt tọt tiết con chị nè ăn nè kêu chị nè chấm chấm ờ nè tạ chập đam tặng ăn nía tạ chập đam là nó có một đồng tiết má cha đồng bay đang căn được chưa bá con từng ăn khné cho rum tiền tọt chim muỗi nè kêu từng ăn khné nè pho o pho rơ pho pho nừng ngó phong bên tọt muối phong pho phong toàn này con một đoạn tiết pho o pho rơ pho pho nừng ngó phong bên tọ muối phong pho phong cha này kêu sinh khâm ta con ta văn nhá ta lấy bịa bắt tọ tiết con chỉ nè ăn đợt đai nhá xong một đống thế con cha bục cài men tên là con tặng ăn khné chăm tinh tọt chim muỗi nè kêu tặng ăn khné nè so om sam nó nừng ngó nòng bên tọ muối nòng sam nòng ta lấy tiệm tọt tía con cha con ăn ăn khné bụi cài mình tên con ta bắt tập tiết xong một đoạn tiết nè cha là mình tên à lấy con từng ăn khné tiếng tập chim muỗi này kêu từng ăn khné nè lo ốm lùm chó nừng ngó chòn bên tọ muối chòn lốm chòn cha lấy nơi miền bịa bắt tập tiền nè ta ta lấy con ăn đồng tiết cha lấy con chăm tiền tập cho mình nè kêu thằng ăn khné nè cho ấm chăm nó nừng ngó nòng bên tọ muối nòng chấm nòng cha là con là lấy dương miến
biệt khăn cầm tiệt ná ta con côn tìm khốn an là cơ chỉ nè chóng chẳng ở chả mới con nè an ban phục cai chính kia nọ chả mới cha là ôm tên con ta là con an đang tiến cha là con đang ở khné chăm tiêm toàn chỉ ngồi nè kêu nè con nè ngớ con bên tọ muối con r t e t r t cha con r t toàn nè con cha là con đang ở khné con ăn bịa bắt đầu tiết ta tiêm khốn lọ mền tên con sông đông tiên cha là con được ăn cái này trong tiệm tọt chỉ mồi nè cho ai trẻ cho nâng ngó chồng bần tọ muối chồng che chồng toàn này con ta lấy giúp em bịa bắt đầu tiết tìm khốn này cứ chỉ nè chẳng ở đợt đá ta chấp đám cha xong mà đang tiết con cha là ông nắc con tìm toàn cho mùi nè cứ nè ta so a san ngỡ sang son ngó song bần tọ muối song sang song cha lấy nữ bị pi tiệt ta lấy con an mới ta chập đá ấm cha xong đang tiệt nát con nát ta cha lấy đầm bầy đang cần để chụp bát con tiêm toa chụp mùi này kêu tụng ngọc nè nát rơ ho ngơ hòn bần tọ muối hòn rơ hòn cha lấy đơn bịa trong cái bịa con bự cha bự kế con ăn rồi giỏi con khla nè con bục cài mền tên ta lấy con chập đam án này cứ chỉ là chừng ở tiền nè ta chập đam cha là ông con à lấy con được ăn nía ăn đồng tiết này kêu chi là chóng chấm ơi cha là ông con à lấy tiếng toàn chim mồi này kêu từng ăn nía nè o ai o nâng ngó ong bên tọ muối ong ai ong cha con ở khnía bật chụp cài men con cha lấy con được ở khnía con chăm thuê cài bật cài chỉ mới nè kêu được ở khnía nè ta tìm khốn cha lấy con chăm mới nè kêu sân nè ta cha con đã đai lượt má cha hỏi con kêu vì cha toàn đi con cha lấy con đã đai lượt má mó chăm kêu vì chỉ mới nè kêu nè ta cha sụt khuôn tịnh nơi con cha sụt khuôn hơi mà nế ta à lấy bà sụt khuôn hơi dương nâng riêng bằng tọp tiết ná ta bằng tọp tiết ní nẹ kêu nâng miên là vấy dọc mớp ai con tặng ạc nìa bàn đắng nè thì tiết ní chăm mớ chăng đắng ấy con ta chăm tam đàn tặng ạc nìa ná chăm tam đàn tặng ạc nìa ta nẹ kêu miên ấy play mà ai con cha lấy con mưa biện ní cha biện ní cứ dương an thá xóm nòng sẽ đọc một đồng tiết xóm nòng cha xóm nòng xóm nóng miến này thả con đang miến này thầm mà dưới con cha cứ tịnh mưa
Chá xâm nóng mình này thả cả sóng. Cá xóm ai kết chía kê hát thàn. Sẽ đọc đồng tiết. Xâm nóng mình này thả cả sóng. Cá xóm ai kết chía kê hát hạt thàn. Con sẽ có kê hạt thàn này con. Chá kê hạt thàn cứ bắt tia hơi nữa ná. Kê hát là kê hát hạt thàn. À lấy con tự ác khí chăm sát đáp nhạc kêu án. Án kê xâm nóng đồng tiết ná. Xâm nóng. Chà, là con tự ác nế. Nè cử nâng dốc. Bịa xâm lòng ní. Tây bằng ca chía. Chị là bà. Con tự ác nế. Chẳng sẽ đập ná. Ta là bà rộp bò nè cử bằng ca nế. Miên bịa xâm lòng đài nữ tế. Con chẳng sẽ đập tự ác nế ná. Ta, tìm chẳng sẽ đập. Bố xóm chìa. Căm mà có xâm lòng. Tụi bạn đi con. Sẽ đọc đồng tiết. Bố xóm chia căm mà có xóm nòng. Chà, lấy con mớ. Con sẽ đọc bán lấy bác này cửa mánh. Mình biết xóm nòng ớt con. Con mình biết xóm nòng ớt. Chà, mình biết xóm nòng. Con bật chìa bụi cà mến ná. À lấy con đừng ớt khỉa. Cửa lệnh mà đạc khiến. Hai án biết xóm nòng chìa mùi này cửa mánh tiết ná. Xóm nòng. Chà. À lấy con từng ọc nế, nè cử ơ con từng ọc nế dọc bia xâm lòng ní. Tớ bằng ca chìa là bác, chìa mùi năng nế, nè cử. Chà, ta bê đây nè cử ơ bình tết. Chăm con từng ọc nế, bằng bình bia xâm lòng từng ọc nế ná. Ta, triêng khuôn chăm sẽ đáp. Đáp ưu tên ná. Tê krong phnom bình, mên. Bố bố chìa tràn. Mình nè cử ơ con bằng bình bia ấy nè. Chà, à lấy con bấm bình bị ấy mấy. Chà, cứ bia xóm, xóm nòng. À lấy, chăm sẽ đập lập bác. Ní, từng ọc nhìn một đồng tiết ná. Tê krong phnom bình, mến, xóm nòng. Cô bố chía, chỉ tràn. Chà, lấy con mang cho rung. Thao lập bác này chỉ mùi nẹ cừu nế. Tỏ, à lấy con thao lập bác chỉ mùi nẹ cừu một đồng tiết ná. Tỏ, chấp đám. Tê krong phnom bình, mến, xóm nòng. Cô bố chỉ tràn. Chà, mình là bao nhiêu mình biết xâm nòng hay con. Chà, cứ mình biết xóm xâm nòng. À lấy con tự ác nế nghe mặc đặc khiến hai dưỡng. Anh biết xâm nòng một đoàn tiết ná. Ta, xâm nòng. Chà, à lấy con tự ác nế. Con nè cử ơi con dọc biết xâm nòng ní. Tôi bằng cây là bác đòi khuôn ai ná. Bằng cây là bác dòng mạch cái đó. Ai ta miến biết xâm nòng nơi khóng. Nơi khăn nông là bà. Tỏ, nè cử tốc bê lại con bằng tay tiết ná. Tỏ, tìm khuôn bằng cách là bà thông ốc nìa. Chập đám. Chá con bằng cách bàn mấy con. Bằng cách bàn mấy. Chá, lọ nè con nè cử. Xin khăn nâng chư chạy thác con thông ốc nìa. Chế bằng cách là bà thông ốc nìa ná. À lấy, nè cử mên bía. Chà, mùi tiết dân một bằng hành con, nằm bây bây dô con, ai dô ná, tặng ọc nế, chăm mơ tặng ọc nế. Ta nè cử mình bị ai kế. Chà. Biện ní, cư dân an thá, ai ổng. Sẽ đọc một đoàn tiết. Biện ní, cư dân an thá, ai ổng. Chà, ai ổng, mê nây thá, rê rừng, bằng ai bóng, bằng ổng. Con sẽ đọc đồng tiết. Ai ổng, mê nây thá, rê rừng, bằng ai bóng, bằng ổng. Chà, à lấy con từng ọc nế. Dương bài mặc nạc hiến, nạc rú, an tiện năng làng vinh ná. Tỏ, ai ổng. Chà, con sẽ đập tỏ nó ná. Ai ổng. Chà, lấy nạc cừu nâng bằng cà lập bá. Đòi pra bia ai. Ai ổng. Chà, nạc cừu nâng bằng cà lập bá. Đòi pra bia ai. Ai ổng. À lấy con chăm sẽ đập. Tặng ọc nìa ná. Ta lập bá nạc cừu mình bia ai ổng. Đòi rì tì. Ta, chăm sẽ đập tặng ọc nìa. Sô khai. Chơ. Ai ổng. Chăm nị mùl. Chà, mình bị ai ổng ấy, con sẽ đọc một đồng tiếng. Sô
khá chớ ai ong chấm nị mờ mình bị ai ong ớt khốn là ba nè kêu mình chà mình bị ai ong mình nhớ hả lấy chuyện ăn tiếp chà ăn bị ai ong tự ở khnề tiết nè ta ai ong đang tiết ai ong chà lấy con tự ở khnề chăm chơi rùm bằng cả là ba đại pháp bị ai ong chỉ mới nè kêu ta tê đại nè kêu nè kêu bằng á con tự ở khnề chăm bằng bên bị ai ai ong ta tìm con này nè con ta xăm nàng chớ a chà xăm nàng chớ ai ong chấm lục ta đầu tiết con ta dùng bậc cả là bằng đồng tiết xăm nàng chớ ai ong chấm lục ta chà con cật mới đó là ba dương mang lên bịa ai ong ớt chà mình bị ai on hay xâm nắng chăm lục ta tên nắng đó chà xâm nắng phải có chỉ chăm lục ta chung từ riêng đấy mình chăng đó chà con còn được ăn nếp bất chi chát chát lên đó chà con còn được ăn nếp con còn đai đai chỉ riêng ấy con được tè con còn lập chỉ riêng ớt con cần mới con lập chỉ riêng ớt con chà lập ớt rập nè kêu mới hai con chăm chơi chơi riêng ấy cha lấy con được ở khné chăm sạch đập ná nè kêu chơi riêng lại con mới hai thời cải bị ca thì tiếc con được ở khné chăm chơi riêng hai thời cải bị ca chơi mới nè kêu ná ta tiêm khốn ta tiêm ná bê đai nhầm tay xa la hai ông có mà cho miệng tròn chăm đà ép khang đầm lê chanh chóp nó ta bán o lê chanh chóp nó ta bán o chà con sắp toàn đi con chăm chơi chiến chấm riêng năng ớt ta à lấy triềm nè kêu chiến dịu dịu nè ta chăm chiến tâm nè kêu bê đai nhóm tay xa la hai ông cô mà cho miệng tròn chăm đà ép ép khang đầm lê chanh chóp nó ta bán o lê chanh chóp nó ta bán o chà con toàn đi con chà lấy con tự ác nía con chiến nè kêu chỉ nè chăm sạch đạp đong ná ta triếm tự ác nía chập đạp chà thay cài vị cao không con ná chà phụ cài mình tên con phụ cài mang con được bạn nè kêu ná chà à lại con từ ở khné chăm mơ bận tài tiền nè kêu nâng miền ấy mọc bằng hành con từ ở khné nó ta chăm mơ từ ở khné chăm mơ từ ở khné ná ta tên chà cứ nè kêu miền rúp phê con khơi rúi khla con con khơi rụi khá chá con khơi con hai con khơi ai tiệt con khơi mày pro mình chăng á chá con mới khơi pro ở bên thế nè bà dị quật vô tụi tàu của bị lấy mình chăng á con kết mới là ở nó con chá con kết mới là ở đó. Chà, con cất tha cọt nâng bọc cọt chì tàu con nâng á nó cho bọc con tự ạc nê tàu nguyên vì ai nhận ấy con chà, cứ vì ai nâng nâng đua chà, nâng đua xong cọt lượt con ai ở con nâng dân mấy con chà, cử thân nạ bạch ba lấy dân tên á chà, lấy con tự ạc nê tìm khốn chà mơ nè cử mình lập bạc ná con chà mơ tự ạc nê chà, tự ạc nê chà mơ ná chà, à lấy con mới là bà dưỡng.
ta là ba giờ mình bị ấy khá nó còn mà khởi nhóm cái tình mới cha là ba giờ mình bị cống cha mình bị ấy tiết cơn cha mình bị táo mình bị ấy tiết cơn cha bị cống hay là bị ấy mùi kế mùi tiết trong cái kế mình bị ấy cơn cha cứ mình xong à lấy con ạc nì á chà chăm sẽ đăng cái ăn là ba thằng ạc nì á ná tìm khuôn này con ta chắp đám con tao con mình xong đằng tiết con tao con mình xong chà lấy con thằng ạc nì á con chơi rùm ăn cho mùi nè kêu ná ta chắp đám con tao con mình xong chà lo na lại con tặng ắc nia con án nè kêu chị nè chị con á tò chập đầu chà lo na con ấp ấp sát tờ chà lấy nè kêu nâng miên là vẫy ra mà bằng hành con tiết con chẳng đằng ngày con chà lấy con chầm mớ chà con khinh ấy kia nó con tự tìm mớ chà con khơi miên miên ấy nó tên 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 chà cứ khơi chà cứ khơi miên miên rục chà rục ấy khá miên rục khmênh pro nâng khmênh khmênh srei chà rục này cứ đôi rục đặt con chà rục nó khăn sắp hơi bác con đá này ná cứ này sắp hơi dùm nối con cứ đợi khi con ảnh mớ rục này khăn sắp hơi bác con bàn ná ta con đá mình miến sắp hơi dùm nối tế con cho rúm mời rục hiệp này này là cái đá khen ná tập chà cứ miên rục rục mình ủng sợi chà rục mình ủng pro hai miên rục ấy tiết nó con chà phải đông hai lần miến chà miên con phải đông nâng lỡ ấy con lực còn trả lời là cứ nâng cấp chùm đoàn chương ảnh tập bọt dương ná tương ạc ní con tương ạc ní con chẳng đắng ấy chùm đoàn chương ảnh tập bọt dương mình chùm đoàn chương mạch cốn tỏ à lời con chẳng đắng con chăm ơn ná chà chà là con mớ là kêu ai này con sẽ đập ná chân đoàn chân thá chào bóng lúa đồng chà con sẽ đập đồng tiết chào bóng lúa đồng chà tam rồi dì ạ rục phép hai lần chân đoàn chân con ai kịch mớ sẽ riêng dưỡng cái chân dây bì vấy nó chà là con kịch tịch mớ chà là con thằng ạc này chẳng đăng ế cha bà chọn đắng cho mơ ăn tập bọt ná nè kêu bằng hai ăn tập bọt này con được ạc nía chà là con được ở khnía chăm mớ này kêu ăn tập bọt để con được ở khnía ná chà là con được ở khnía chăm sạp cháu pong lụa đồng cháu pong chọn đập đồng từ lụa cháu pong chí con đập đồng lụa bong pong chong bị xa đông chảy bóng bóng phóng thá đông chảy bóng thùm thùm chà xin nhà tốt cái dương anh bị đơn ná chảy bóng nhọc thòng đông chong lử còng chảy bóng xòm bế lía bóng phóng
Chà, là con tự ạc nế, con cho rùm ăn cho mùi nè cừu tự ạc nế ná. Tỏ, chắp đá ấm. Cháu bóng lụa đồn. Cháu bóng chóng đập đồn tử lụa. Cháu bóng chí con đập đồn lụa. Bóng phóng chóng bị xa đồn cháu bóng. Bóng phóng thá đồn cháu bóng thùm thùm. Cháu bóng nhớp thăng đồn chóng lờ cỏng. Cháu bóng xăm bế lía bóng phòng. Chà, tặng ạc nế bàn cho rùm ăn cho mùi nè cừu ấy mấy. Tỏ là con tặng ạc nế con ăn này khôn ai ná. Bạn đang thật con nào bạc cài khá là con trìm tặng ạc nế tỏ chấp đám. Chà. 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 Ta bắt đầu tiếp. Chà, lấy ta, lấy mà bắt tới con, bắt clear tới. Chà, bố cài mình tên con. À lời con ăn, ạ tập bạp rồi hỏi. Con kịch mơ. Con kịch mơ. Xùm nua đây, dương tụ tìm mấy nhá. Tìm toàn ăn ạ tập bạp á. Con kịch mơ, con tụ tìm trời với con. Chà, này cứ chưa chạy thật con. Trời từng ọc niên á. À lời con chăm sát đạp xùm nua. Này cứ nơi miên xùm nua. Và tọa tiết cứ xùm nua nơi khăn ác. Ả tập bạp dương nâng ná. Cứ chùm lòi nơi khăn ác tập bạp nâng. Ta nơ ná lụa đồn. Sẽ đọc một đoạn tiếp. Ta nơ ná lụa đồn. Ta. Con kịch tịch mớ. Nên là lụa đồn mấy. Ôi chùm lòi mà nẹ cừu phong ná. Chà lò ná. Cứ. Chà cứ cháu. Cháu bóng. Chà nì. Cháu bóng có lụa. Lụa đồn. Ta. Xem nốt tí bì. Ta. Ta. Cháu bóng giọt thong ở vầy. Chà giọt thong đốn chóng lờ ở vầy. Chà đoàn tiết. Ta cháu bóng giọt thong đốn chóng lờ ở vầy. Cần biết chóng lờ ấy mà nhá. Mời rục hiệp nhá. Cật đăng lên ná. Chà lọ ná cứ chóng. Cứ quát chóng lờ. Lờ con. Chà lọ mẹn tên con. Chà con kết mớ kê giọt phải đông được thầy khá con. Con kết tịnh mớ. Chà, cứ đông cháy kia dập đặc biệt tới. Từ nhằm, chà sạch với cái anh nhằm bàn đá. Ai đông túng. Cứ dưỡng, chà cao huyết. Chị bạch tí dập thua bằng ám. Rứa có sống, sầm lo. Chà, ta con thật lọc khơi nè ná. Đâm đâm đông là con. Con thật lọc khơi vì một nế. À chìa mạ dương, tà dương, rứa có. Dây tà dương á con. Chà thật lọc khơi. Ta kia. Ờ, cái đâm đâm đông mà tự cốn. Chà, con kịch mớ. Chà, cư kế. Cặp rừng đáy, chắc chịch rừng đáy. Chà, hai kê đại trí, hai phái đông nó cư miên đỏ ná. Đỏ, đỏ hai, bằng cư giờ tới. Tự đâm, chà, con tự ạc ní. Chà, tết đáy môi. Pi. Chà, là con tự ạc ní. Ờ, dưỡng. Nâng đo lại kì cốn. Con đắng ấy riêng ra ngày, con nó chăm, chăm. Chăm lùm lùm này, cựu bà riêng này, khá hót. Chá cơ dương đo xó. Xó xê. Chá con tặng ọc ní. Triêm xăm bà rẻ ná. Xăm bà rẻ ấy khá mấy nhạc cựu bà bình mô nó. Chá, ta, con tặng ọc ní. Triêm. Triêm cả đá chân nguồn. Chá, phớt đầy xó. Xíu phớ. Xó xê nâng khám ai đầy phóng nạ con ná. Ta, lấy. Chà, con tự ạc ní á. Chàng sẽ đáp nè cừu. Chà, chì nè sẽ xây ai con.
chà môn ná lúng tròn chà lúng tròn môn a son sẽ ở vầy khám nó chà lê cừu kịch khơi nhói cừu miến lỡ sẽ ấm chó nâng ngớ bắn bẩn tọ tỏ là con chăm mơ từng ọc nha ná chà lúng chà lúng tròn chà nì lúng tròn miến lỡ sẽ ấm chó nâng ngớ bắn bẩn tọ chà dừng ăn thả lúng lùng tròn là con đã khnía con lực đa chân lớn con tiêm sơ xế nè con lực đa chân lớn chấm sơ xế cho mùi nhạc rú chà nhạc rú sơ xế là lực đa khiến ai con sơ xế là lực đa đa chân tỏ tiêm bằng ác khnía nè tỏ hai con kết sân nè môn môn năng sơ xế con kết sân ta về miến chà bịa đa nhạc rú bằng lời năng về miến sơ sơ năng chân chân nhạc vầy khla tỏ xóm nòng đập toàn này có một đoàn tiết xóm nòng con kịch tình mớ chà là con tự ọc mía chà mớ tìm tuột cho mùi nè cửu ná tỏ xa xê này lời kết ạc khiến con xa xê kết ạc chân luôn tỏ xa xê tự ọc mía tỏ tỏ đập một đoàn tiết ná xóm nòng chà chà xong nón cứ miến ạ xo xo xa ra ấm nó ngơ bắn bẩn tọ con sẽ trời ớt con sẽ trời đôi nạc rồi ấy chà con tập chìa bụi cài mê ná con sẽ bàn trầm trầm trời chà lâu ní nạc rú ạc tớ xê chì mùi con tí tí con sẽ đặc lôn ai ná chăm sẽ đặc biệt tầng ọc ní con sẽ đặc đa chân uốn đỏ đai ná sẽ đặc tầng ọc ní chăm nòn sẽ đập lần tiết chấm nòng chà à lấy con tự ọc nía chà con tự ọc nía cho xe tình mớ mình kịch thà chấm nóng nâng miến miến sẽ nâng á xo vầy khả chà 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 là con chăm tiêm phụ tốt cho môi nhạc cừu tự ọc nía ná tỏ chấm nòng trai về con cha là con cài tam nhạc rú nát ba mình trời con tiếng tòa tam nhạc rú chăm nắng mến cho sra ấm nó nâng ngỡ bắn bẩn tọ trai về trai ớt con cha là con từng ngọc ní ba con cài rồi hỏi con chăm cha chăm sẽ say clear nè từng ọc nía con chà hai nữa con chà là thay một biệt tiết nè cứ ta con bụi cài từng ọc nía mình chẳng chà là xem một biệt tiết nè chăm sẽ khlì ta triếm sẽ xe kết ác chân luôn ở đây cứ biệt ai ong chà ai ong mình là xó nên sẽ với khá con ta kết tịnh mưa con nào sẽ xe hát con lực lắng lắng con tỏ chà bụi cài mình tên là con đừng ạc ní chăm tình tốt cho mùi nhạc rưu nè lực đặc hiên á trả lời con chà cứ ai ong miến o sẽ ai o ngó bắn bẩn tọ cha là con tặng ọc nía con lực sập hơi con láng con chăm sợ sệt clear nè kêu hai clear con nè tọ tìm không ai đây ai hai nữa con tọ con bòn tòng đoàn tiến con bòn tòng toàn này con và đoàn tiến con bòn tòng chà là con tặng ọc nía sẽ xây hai nơi có một đoàn tiết con bòn
bông cha là con từng ở khnhi chăm tiêm tọt chmui mùi nè kru na ta cha ni clear dương đai nè kru hàng mình con bông bông miến cha ni có ngơ bần tó bó sơ ngơ bó ngơ bắn bần tó trầm trời con lấy con đem trầm trời con cài trời nè chà trời nơi con hai nơi con cha nè cứ chưa tha con tự xe trời tổng ọc nè nè cha lấy nè cứ miến cái cặp tia con tổng ọc nè thử cứ con sẽ xe cái cặp tia dưỡng cọng clear đàn nè cứ bàn hàng mình cha cái cặp tia con cứ nơi nóng siêu phê sắc sạc cổ nè tổng bộ tư hà sập trầm mũi cha cứ con là bạc ni nát là bạc hàng lứa bạc hàng lứa cứ dưỡng an thá con tón con mình xong cha tón đi con cha mà đoàn tiết con tón con mình xong cha con ọc nía con mình trăm tay ở trong lòng là ba nữ không sẽ phải sức xa cô tế con trời án mê đi năng làm mình phong con á cha hai con từng ọc nía con bàn thuộc cái cặp tía nè cứu ai đang miên rùng vốn chung con ọc nía tít ná cha lấy dương nâng chuộc khnía nơi thằng ngày sáy nơi phê vì liên nâng mong rợt đáy chà trong cái nói con tự ọc khnía và tôi bị riêng cho mình lại cổ hỏi con trời liên xâm ạt đáy ở bàn dương ở bàn nhận nhuốc chà ở bàn trầm trời chia môi sợ bú chế rư có áo à có chế bí xe chinh lý tự tiết con ác cho rôn tam đàn ca băng riêng rồi bỏ nè cổ chà nơi tam cần chọn tù tù tơ tơ có phí chà rư có cần chọn tù tù để cho thị ví nâng tù tù xa cao mà phải pram rịt thịnh khai nát con tự ọc nế chà xông ọc cùn.